Szczęść Boże, witam pięknie. Słuchajcie, fajny temat, żeby Was troszkę ponerwować, czyli czemu nie opłaca się robić rekuperacji ani żaluzji na okna. Oczywiście wersja moja, jak żeby inaczej, jest jedna prawda, ale pierwsze, zanim przyjdziemy do odcinka, posłuchajcie. Jak przyjdziecie do LOT, będziecie sobie chcieli wypić kawa na tarasie i posłuchać takiego czegoś, to znaczy po pierwsze, że z Wami już jest coś źle, a po drugie, że może było warto. Dobra, lecimy z odcineczkiem, żeby Was ponerwować. Dobra, pierwsze pokorza, o jakie okna konkretnie chodzi i obejrzycie, że ich tu troszkę jest. Także tu jest fajny HS-ik, plus okno takie narożne. Kolega kiedyś jak tu był, to powiedział, że ten dom wygląda jak opuszczony. No może coś tam jest. Także patrzcie, to jest jedna strona domu, bo my se z moją oczywiście zamarzyli, żeby było dużo przeszklenia i te sprawy. Dobra, nie chce mi się obchodzić całej chałupy, ale tak to wygląda. Teraz pytanie, czemu nie robić żaluzji? Dobra, punkt numer pierwszy oczywiście koszt, Zwykłe te żaluzje, nie te fasadowe, te fajne, co są teraz modne, to my, moi drodzy, dostali wyliczenie na 15 tysięcy. 15 tysięcy za żaluzję i spoko, okej. Jakbych miał sąsiada 1 do 1, to mam to w życiu, robię te żaluzje, bo chcę mieć prywatność. Ja nie lubię, jak ktoś mi w okno zagląda, chyba nikt nie lubi, ale patrzcie, widzicie tam ta chałupka, za mną co jest. No to tam w zasadzie nikt nie mieszka. Po drugiej stronie mam sąsiada, ale tam jest pora okien. I czy był sens w ogóle robienia żaluzji? No według mnie nie było, bo kosztowało to kupa pieniędzy, a specjalnie żeśmy narobili w chałupie tela przeszkleń i ja bym miał to zasłonić żaluzjami, no po prostu serca bych nie miał, naprawdę. Okna na cała chałupa kosztowały 50 koła, to już było z 2 lata temu. To teraz by pewnie z 60 albo 65 kosztowały. Także kurde, serce by mnie chyba zabolało, nie? Jakbym miał zrobić żaluzję na te okna. Ale już słyszałem takie pierwsze teksty, nie powiem od kogo, może kiedyś powiem, że mimo żaluzji będziesz siektrował i ci kamień dupnie w okno. Ty ja sobie myślałem, kurwa, rychtyk, przecież by tam miał po oknie. No patrzcie, tu. Nie ten kadr. No ale jest tu jakoś zieleninka, tu są okna, pierdyknie i po oknie. No ale kiedyś tak myślałem, dobra, jest ten ChatGPT, no to już sobie z niego tam skorzystam, niech mi coś mądrego powie. I on mi powiedział jedna ważna rzecz, na którą w sumie są mnie w podłych. No że przecież okna idzie ubezpieczyć, tak samo jak ubezpieczasz chałupa, nie? No i to takie głupie myślenie. No ale powiedz mi, jak ty będziesz kosić trowa, to za każdym razem będziesz dymać do chałupy i wszystkie żaluzje spuszczać w dół, Ja na bank, kurwa. Zresztą ja tego nie będę kosić, mi to będą ludzie robić. Mi to będą robić ludzie, jest wielkim prezesem, także to będzie robić moja baba. Ona jeszcze tego nie wie, ale chciała okna, no to niech sobie kosi, nie? Prosta sprawa. Słuchajcie, wiadomo, ja jeszcze nie mieszkam, i to sobie tam mogę gadać, że nie opłaciło się robić żaluzji, bla, bla, bla. Ale jezek przezorny zawsze ubezpieczony, więc kabelki se powypuszczę. Chyba jeden jest i tak na klimatyzację, a drugi jest do rolety, ale wolałech se to powypuszczać. Bo dobra, teraz mądruję, że nie chcę rolet, kiedyś może se je zrobię, No to też wiecie, to jest taka rozmowa na zasadzie, jakbym miał pieniądze, to bych se je dał. No bo co by mi szkodziło, że one se stoją, nie? Niech se wiszą te rolety w dupie, to i tak jest fajne, teraz wszystko robią podtynkowe rolety. No ale słuchajcie, ja tu jestem prosty chłop ze wsi, nie strą pieniądzami, także trzeba se radzić tak, jak się ma. Pieniądze. No w sensie się ich nie ma, ale se trzeba radzić. Powiem wam tak, najważniejsza rzecz na budowie. Przede wszystkim trzeba myśleć samemu i realnie to, co wy chcecie wykorzystać, bo ja już tyle razy słyszałem, że kurwa, to jest taki błąd, że nie robisz tych żaluzji, bo każdy robi. No i to jest ten argument, bo każdy robi. Ale ja mam działkę taką, a nie inną, że ja sobie mogę pozwolić na to, żeby nie mieć tych żaluzji. Jest jak 50 metrów odsunięty od drogi. Z jednej strony mamy sąsiada, no to na dobra sprawa, mogę z tamtej dać żaluzję, ale już to i tak srołech. Także trzeba robić po swojemu, to jest najważniejsze. Ja już naprawdę lata, że tak powiem, pracy z ludźmi i mam wydupczone to, co ktoś tam o mnie myśli, co ktoś mi powie. Ja nie wiem, czy idzie mnie w jakiś sposób werbalny obrazić. Naprawdę ktoś by się musiał postarać, nie? Także serio, warto myśleć samemu. Ja nie godą, to może być błąd z tymi żaluzjami, że one mi się przydadzą, bo byda chciał se siednieć w tym salonie. Jeszcze wam w sumie go pokażę od środka, nie? Już go milion razy pokazywałem na filmikach, ale w
tym filmie jeszcze nie było. No tu jest syf jak chuj, ale no to jest wszystko taka jedna strefa. To jest wszystko ta strefa. To co my przechodzili na zewnątrz, to mamy takie salon, jadalnia, kuchnia. No i będziesz se chciał fajnie siednąć i kurwa będzie ci świecić słońce. No to jak mi będzie świecić słońce, to co może kiedyś te rolety zamontuję. Także ja się tym absolutnie nie przejmuję. Jak to będzie błąd, to i tak wam o tym nie powiem, bo nie może wyjść na to, że nie mam racji. Także nie opłaca się robić żaluzji. Jedemy dalej. Następny rekuperacja, moi drodzy. Specjalnie wam pokazuję sufit, że nic tu nie wisi, żeby nie było, że ciulą. Okej, rekuperacja, najważniejsze rzeczy. Wiele to kosztuje. U mnie jest 180 metrów po podłogach i taki mniej więcej, jakby chciał sobie to zrobić sam, bo wszystko tu w sumie robimy sami, to by tam wyszło w granicach 10 tysięcy i jest naprawdę fajna instalacja zrobiona, nie? Tako spoko. No i okej, ktoś powie 10 tysięcy to nie ma dużo, tym bardziej jak se to umie zrobić sam. No to rzeczywiście, na koszty całej budowy to powiedzmy to nie ma dużo, nie? No czemu ja tego nie chcę robić? Pierwsza rzecz, numer 1. Ja mam sąsiada, który poli se fajnie drzewem. No i super, gość jest mega ekologiczny, bo se tam policzyłem. No to kurwa śmierdzi. Po prostu to śmierdzi. On ma komin dosyć nisko, bo on ma taki parterowy dom z poddaszem użytkowym. I tam ten komin jest dosyć nisko i to potem jak zawieje, to wszystko to leci do mnie. Więc to jest pierwszy argument, żeby w ogóle nie robić rekuperacji, bo Jose zrobiła instalacja po to, żeby ciągnąć smród od niego, nie? No i dobra, ktoś mi powie, no ale to czerpnia se możesz zrobić tam z tej, a z tej strony. No dobra, też tak mogę zrobić. W sumie. Ej, kurwa, przecież ja sam mogłem zrobić czerpnia z drugiej strony, to jest bez sensu argument. Chuj, nie wycinam tego. No także, bo sąsiad mi smrodzi i się nie opłaca, nie? Następny argument. Ja fez nie lubię, jak mi coś tam nad głową szumi, to jest fez głośne. Nie, ja tak na poważnie. Nie wiem, jak to jest z tą czerpnią, być może nawet umiałbym zrobić z drugiej strony i to był bez sensu argument. Wymyśliłem go na potrzeby tego filmiku, żeby zrobić jakiś mądry. Nie, dobra, zignorujcie po prostu ten argument. Tak naprawdę argumentem jest to, że mamy wciul dużo okien, I ja nie po to zamontowałem HSA w salonie, ale mi przyćmiło, za 12 tysięcy jedno okno, żeby kurwa go potem nie otwierać, bo by mnie chyba musiało pokurwić. Wiadomo, zimą się tak nie otwiera okien i może zimą to by było fajne rozwiązanie, ale właśnie zimą wszyscy polą, I ten jeden sąsiad, nie, w życiu już mam tego sąsiada, ale słuchajcie, ja całe życie mieszkałem w chałupie, kaj nie było też rekuperacji, Myślę zdroworozsądkowo, według mnie tego u nas nie brakowało w tej chałupie, co mieszkałem. I tu to jest też parterówka, Wydaje mi się, że tu nie będzie aż tak duszno. Tym bardziej właśnie jak te pomieszczenia są dosyć wysokie. Tu salon chyba będzie 2,90 czy 2,85. Także ja się nie boję o to, że będzie jakoś duszno, że będzie wilgoć. Córka projektantki, co ma bardzo podobny projekt do naszego, ma też już jakby tam mieszka, już chyba się swojej projektantki pyta 4 czy 5 razy, jak tam u niej z tą wilgocią. No i żadnego problemu nie ma, nie? Zastanawiam się, czy to nie jest troszkę taki wynalazek, że wiecie, ktoś to wymyślił. Są lagi na tym nagraniu? Czy widzę z opóźnieniem? Może jakieś niedojebane. No nie. Że wiecie, ktoś sobie coś wymyślił, działo to na pewno działo, ale czy to nie jest właśnie na tej zasadzie, że ktoś coś wymyślił i teraz to trzeba każdemu na siłę wcisnąć do chałupy, nie? I obu jak w chałupach, jak to było pozałączane, widziałem jak to działo, w jednych było głośno, w jednych było cicho, bo pewnie było zrobione dobrze. Ale czy to jest warte tego, żeby sobie dokładać tam kolejną rzecz w tej chałupce i niby twierdzić, że to jest wielka wygoda, kaj naprawdę wydaje mi się, że większość ludzi woli jak se po prostu przewietrzyć, nie? Nie wiem. Ja uważam, że to naprawdę nie ma sensu, tym bardziej jak se narobiłeś dużo okien. Tu większość w tym salonie to są fiksy, Wiadomo. Nieotwierane okna, ale nie wiem, idę do pokoju bajtla. Tu wszystkie okna są do ziemi, oprócz tam w kuchni i w garażu. No bajtel też ma fixa, bo tam chyba nie będziemy mi okna otwierać, nie? Bajtla trzeba pilnować. Nie, żartuję, to nie jest fix, tam po prostu nie było klamki. I teraz akurat jeden poważny argument, co już się kiedyś nad tym zastanawiałem. Mocie fajnie wszystko te ruły, Ale co się tam dzieje po tych 5,
No 5 lot to i tak już jest dużo, po tych kilku latach, nie? Ktoś mi powie, dobra, pewnie są jakieś środki grzybobójcze, żeby to przeczyścić. Te wszystkie instalacje, co ci idą pod sufitami, bo masz to pozabudowywane, wiadomo, nie chcesz, żeby to było widać. Chyba że to masz jakoś zrobione, że masz poddasze nieużytkowe i sobie tam możesz zerknąć, to już jesteś w lepszej sytuacji. No ale i tak, masz te ruły i nie wchodzisz do nich, nie? Weź se z wentylacji jakoś ruła, wsadź se tam palec i se przejedź, co tam jest za kurestwo, nie? No i to jest dobre pytanie, w jaki sposób to przeczyścisz? Pewnie myślę, że i tak coś tam wynajdą za jakiś czas, ale to zaś jest takie, wiecie, kombinowanie. Mi się wydaje, że to jest takie ulepszenie, które kurwa nie jest ulepszeniem, no ci skomplikuje życie, nie? I zaś ktoś powie, że kurwa, bo nie masz pieniędzy i tego nie dałeś. No dokładnie, to jest też ten argument, bo w momencie jak nie masz pieniędzy, to się zaczynasz zastanawiać, czy coś ma sens. Bo jakbych wpierdolili mi 1 000 000 kredytu, to miałbym w dupie, czy ta rekuperacja robi, czy nie, bo bych sobie ją robił, bo bych się nie narobił na te pieniądze, dostał to wszystko z banku i nara. Tak mówię, no 900 000 kredytu. No nie, ale wiecie o co chodzi. Trzeba się naprawdę zastanowić, czy coś ma sens, bo jak fajnie te pieniążki przyszły, wiecie, wszystko się fajnie dostało, to potem robisz to bez pomyślunku, ale czy ty będziesz z tego korzystać? W mądry sposób, nie? Bo korzystać z tego będziesz, jak to se zrobisz. Słuchajcie, do tego wszystkiego wiadomo, trzeba podchodzić zdrowo, rozsądkowo, ja? To jest jedna chałupa. Ja nie wiem, czy to będę do śmierci mieszkać, chociaż mój tata, jakby się kiedyś dowiedział, że ta chałupa chce sprzedać, to chyba by mnie gołymi rękami... No, bo się tu tak narobił. Ale nie wiem jak to wszystko będzie, także ja podchodzę do tego w taki sposób. Analizuję, czy to będzie potrzebne, czy nie. No jest to potrzebne, spoko. Czy to jest niezbędne? Nie jest to niezbędne. Czy mam wolne na to środki? No nie mam na to wolnych środków jak na nic w zasadzie, nie? Także podchodzę do tego pod takim kątem, że jeśli coś nie jest niezbędne, no jest jakąś opcją, to czy to czasem nie jest jakieś naciąganie troszkę na kasa, nie? Tak, mi się wydaje naprawdę, że ta rekuperacja to jest naciąganie na kasa. O tyle jeszcze widzę dużo zalet rolet, to przy tej rekuperacji aż tak nie bardzo. Jak mi ktoś powie, że on lepiej śpi, bo ma rolety zasłonięte i rekuperacja włączono, to kurwa, chyba go rozniesa po prostu, bo to pewnie piszą ludzie, co północy nie umią przespać, bo mają jakieś problemy z bezsennością albo coś i będą mi wpierdalać kity. Jak się narobisz na budowie, jak koń i jak położysz się do tego łóżka, kaj nie masz żaluzji, świeci ci w pysk, masz w tym pokoju duszno, to się obudzisz no rano jak noworodek, bo jesteś tak wyjebany. No, to bym powiedział w 100% zdrowy człowiek, nie? Nie, ale wiadomo, absolutnie nikogo, nie śmieję się z kogoś, kto nie umie spać. Ale mój tata mi tego dał. Na wszystkie choroby najlepsza jest robota. I serio tak jest, bo jak ty będziesz, wiesz, dajesz z siebie 100% w ciągu dnia i legosz na wieczór taki wydupcony, wypompowany, no to chłopie, ciebie jest 100 razy jedno, czy to jest rekuperacja, czy tam tej rekuperacji nie ma. No, a mi powiesz, a na stare lata, chłopie, na stare lata to ta rekuperacja i tak mi nie będzie działać. Za 40 lat to pewnie jakoś bezprzewodową rekuperacja wymyślą. Także nie ma się co przejmować, chłopy, no. I baby, ja. Taki krótki odcineczek zrobiłem, żeby was troszkę pobejtować. Troszkę, żeby może zrobić clickbaita jakieś tam wyświetlenia dobić, także spoko, no. Fajnie, no na dzisiaj tyle, nie? Żeście się wszystko dowiedzieli. No dobra, czyńcie się, narta.